Si zahráme Brawl Stars, lebo má byť nový update, tak sa na to ja idem pozrieť a môžeme ísť na to. OK, tak sa na to ešte načíta. A nezabudnite na toto video má podporiť lajkami a odbermi, a aby som sa potom vám ukázal na webku a potom budeme hrať tak, aby sa vám ukázal na webku. Your creeps for my peeps. Som prehral všetko, takže to... Mommy needs to find a host. Ideme na to, takže tu je prvý príklad. A z toho star dropu nemám všetkých generále, ale super ver. Hashtag I'm so gonna win. Hashtag I'm so gonna win everything. Gotta get rid of that smell. Hashtag self-hate. I won't like your next post. I'm so overpowered. About this. I was prawn ready. A ja teda natočím, ok? Dobre, to mám plánne, dobre. Tu druhú si teraz pekne vymazeme z hlavy a... Order the shrimp. I'm a little shrimp. Epic.
jak to powiedziane na zaczątku, że epic. I might be armless, but I'm in no way harmless. Something smells fishy. Something smells fishy. Refunds for everyone. Business. Ale to je vlastne dobré, lebo keď bude teraz keď bude teraz How may I help you? That's coming out of your paycheck. I'll be right with you. How may I help you? A poďme trošku na to strategické, by sa dalo povedať. Zoberiem si niekoho. A budeme kempiť. No, to úplne nechcem, ale skúsim. We must fight for peace. I fight for my ancestors. Eat my spreadsheet. Somebody order a knuckle sandwich? Sayonara. Tough as nails, hard as a rock. Sayonara. Let's play. Bubble Trouble. Legendary Star Drops, lebo z toho je najväčšia šanca, že mi niečo padne. Alebo aj I fight for my ancestors. zase si zabudol na We must fight for peace. Ale chcę się jeszcze to stanie postawić takie dalej. Tak to proszę powiedzieć. A to jest takie ponožky si neviem na čo to je, ale pozrite si to určite. I fight for my ancestors.
The wind sucks. Makes our we must fight for peace. Nie wiem, uvidíme. Ale teším sa, keď I am guided by the spirits. My mind is clear. I am guided by the spirits. Musím to vyplniť.